Kota
ka ulaut ta di bagasa sadarion namang upoy jauh anak nami do permen nami suang songanima di hamu hula-hula nami tom matuturi hamu majo kami asa uli daladingkan uloton di bagasa sadarion jadi di hamu pangulani hurian nami pe tom do pangilon nami kira-kira songot di romang bainota ulaw asa uli asa siswe dohot di huriata songani majo hata siap kami maralus majo parjulo sehari lo kami majo huna tuto di hutan tong dilihat di sita angka masuk di hamu hasuton nabi ala mangiru pendapat kamu nanti kami bilang nabi masih dengan sabuta na somal na sa sitong na angguri na mga upoy sebagai itu na sa somal jolo dibuka ma sebagai itu ay baru tabayin kebaktian na somni ma masuk siya kami Tuhan na hasubuton Bupasa tani mamu se hula-hula nami Malaysian hami orang na hula-hula si todo pinauli na din gato hami diulaw ni parianak ko so ni ma atas kami ma di hula-hula nami sa loob na sa tani ma tuhamu at tarsordia ma partokding na di namamuhay ulauta sa namudut na Bupasa tani ma tuhamu amang hamu man namang buluhon hamu man namang mubuhon so ni ma hadas yan hami hasuto Naringkan masa luhut na nakaling na bisa kapi di teman-teman ni berpemota. Tidak ada acara na berjolo asa memasuki bagasita acara pasato kucima siya tukang tu panggilan ng Huria. Los langsung may tadi sunat tema. Oke, lanjut ma hukarada tuh dibuka Huria ma. Jadi ini apa? Ini tanya ma ulat tadi bagasa sadarion yang kami keluarga besar rumah horbo kami keluarga besar rumah horbo pondok melati ma jaman partida do salud na panggilan Huria biharade ummu namang di nama muka ulat di bagasa sadarion akan mau kojabu dan akan nami do parman do populari di ulat di bagasa sadarion ini memang bahasa tanya ulat di bagasa sadarion mulai amang ma Murati mari kita salut na Terjuro ano maribe Ini kena saat matu keluarga Dua anak inang baru manado di Malaysia Acara membunting pita Ini kunci hanya mau membuka Semua ini acara di tamak ini Tuhata Tabering ma acara ta Mari terima hita Ahama ende hono Bagasan marhite-hite kuarni di bata ama Dohot kuarni anak na Tuhan Yesus Kristus Dohot kuarni itu di Parbadia
Amin. Masuk mas, kamu dulu. Iya. Bikin. Dulu lima doa rombongan yang sudah pulun. Jalangi mas. Masuk ma hula-hula. Jalan Song-songoni orang Ada boru. pertanyaan. Song-songoni Kamu, natorok dia. asana bui. Lulana silalahi, ini dia. Masuk kuy. Damang Benang dosa rata asa jodoh seminta makhluk acara kebaktian. Jadi kamu butuh Usidungan non, gue bata gue ingat apa kan dari dibilang non, jalan kajo. Persiapan kita guru sebelum akan dibaktian asa macam besar. Siapa kamu? Ada sekedar. Boleh dulu mau nongsi ya. Lagi mau mesti Anu udah guru-guru saya. Udah keluar lepas semua di baru kenal tuh. kamu udah belum deh. Nah, jadi namaku masih ada orang kita udah nari, udah nari kan mau dulu, udah jauh, mau kita dulu masuk dulu. Izin mana acara? Ayo karena itu melingkar apa? Melingkar apa? Melingkar kita semua. Dalam yang dengan bantah ada orang suka buhay acara ta tawa majolo kebetulan dengan yang tertulis di son 5 tangyang pangodianon sian hula-hula. Jadi dos marata kamanginaan tabay man non ini duksipul acara nomor 5. Duksipul acara nomor 5 ini duksipul marede nomor 15 ayat 4. Pasatay man no to hula-hula mabay tangyang pangodianon. Damang dengan urin tuata ta pangalahoma tertib acara na adong dihita masuk mahita tu acara Romawi nomor 7 mari dimahita nomor 10 ayat sada
do ayat 2. Mari hite goarni debata ama do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus do goarni to di porbadia na tumo palangi do tanaron. Amin. Pilihon hamuma tu debata hamauriateon jala garari hamuma akka baga-bagami tu na tumigulik manang ise na mamelehon hamauleateon ido na pasangapau asa hupa tuduhon tu ibana hatugaon ni debata Mawasiro hamahamu ayam kapartilo debata sanjawa ujahamu maguan nabadiai. Naringgan si tutudo mamuji debata doh mangedeon guarna alina tumigulik mamaritahon asing roham manogo nai doho hasil tongan mi borngin nai ay pardenggan basa do Jehovah rodi salileng nililing na do asing rohana jala marsudut-sudut do hasil tongan na haleluya martamia marita lalu Tuhan debata amanami mauria tema di pasaha rohanami tuho ala diwas hodo jongjong bagason sian nama muka saha rodi nama masuhi didikyon gabi bagas inganan nidame pasu-pasu dohot hasonangan ma bagason diakka nanian do nabongo tu bagason say parohay ma pangisi ni bagason asa dipake bagason tu akka ulaon naringgan bahan hasangapon di guarmo jalo ma tangyang nami mari hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dengarkan. Bagasan gor ni debata ama anak dohoto di porbadia tapuk kama mamasuhi bagason Jahoba do sileho tua doho pasu-pasu di ngoluta ala ni patut hita mamuji jala masoba tu ibana ay moloso Jahoba paulihon bagas lo jasa bindo akka na mamadei moloso Jahoba marhal hutai dang maniula hadulungo ni parhal. Haleluya.
Yesus Kristus ido Mesias nagok hapistaran ibana ma namarwaso di sadok bagason jana ibana ma mengalihun hapistaran nasian Jehovah tu pangisini bagason ay hapistaran ni akka perempuan pajongjong jabuna alay anggo na oto laos tangan na sa diri do mangolohaisa. Todi barbadia ma mangotihon bagason nang pangisi ape asahot di ojahanna momos nang di hasikasingna pai maharoroni tuhani aita pai mami mado huta na marojahan na odi na pinadean jala pinaulini debata. Hasangapon ma didebata ama anak nang todi parbadia. Tapuji Maluhata Mahijendeta nomor 15 ayat 4. Pangiring-iring yomo dilaka kami borhat kami sebagai nabi be ro ngasar rap dohot aman kami ina kami iboto kami lain kami
na bere namin ang akabahupo namin di bali Tuhan dito nga ni bebeson di patulaso kami di bebesan hai bason ala ni Jesus Kristus Tuhan namin tugtamahan kadong muli ati Tuhan lupamu terlumubi matutongan ni Tuhan di na di patupaho holongmu tu lain nami do iboto nami do bere nami apalagi di tikion manas ni roha kami Tuhan di mana berhitihon di nama mapui beres ma lain nami do iboto nami do bere nami to Tuhan di tikion dan kabalang dengan di masa kali Tuhan tung asin ni roham do nemian di tonga-tonga ni keluarga di lain nami do iboto nami di bageson ala ni Yesus Kristus Tuhan nami asa tu akaran na bangi utodope saya lam taba amuma di nasida sila siniroha tujulon nyaron marihon kebin na niulan ni nasida toto mali Tuhan nang na niulan di pikiran nasida nang na niulan di tangan nasida betoto mali Tuhan na di kantor mang na di dia betoto mali Tuhan nasida mangula asa kami makorola siniroha ini gulu nasida buhi nasida toto mali Tuhan lama bermudu-mudu akai anakon na pinasaan mo dito matongan ni keluarga nila namin do iboto namin Tuhan so ni mahami akasi solok na sida nang nanyotan na sida sa duhuna do masahuta so ni manang akan na masih haulong at Tuhan tamasi Tuhan ba do mo dati tulo pa mo asaho matotongan ni Tuhan na makaramotihan sa duhuna mulai siya na mamuka sa ato na mangujungin non ulaw non asaho matotongan ni Tuhan na madongan ni kami na paduh siya kami sa duhuna agar ragam di parmaran parsahiton terlumubing maaho sa amatian ni Tuhan alay tumba sama totong ni Tuhan dan di tonga-tonga nami asa tumboy terleho kami wabartu lomo ni roham atau mali Yesus Kristus Tuhan nami molo pitung soko dia totong ni Tuhan di haroro ni kami saluhuna horong ni hula-hula nami tumbar pangmuan di marohani lain nami lo iboto nami titikion unang babangi dari torok ni kami totong ni Tuhan alay bangga totong ni Tuhan kaya makorlas ni rohay di tonga-tonga ni permuluan nilai nabi lo iwoto nami atau mali Yesus Kristus Tuhan nami di parsoran nami di bagasan tikyon apoha tung barakub dosa kami urasi kami sedosa nami asa tung tama kami hasahatan ni pasu-pasu merhiti Kristus Yesus tangi ngojala ulo ikanyan nami amin ani sipay ngotu napuna bagas hamu na hinaholongan di namarlas ni roha hita mangasuhi bagason tamado pahusorot ta poda di debata marhite hatana asa ia dukmangan ho jala bosuran jala di pauli ho akka bagas nauli ikon pujiong mudo jahoba debatan ai ibana mangalehon ho mangan manna nasotina dan opum asa ibana pasere roham ikon paingotingotan ni roham tahe jahoba de batam ay ibana do mangalehon gugo di ho mangomo di akka atai asa ahot ton padanna nau niwarihonna tu akka opuk somon na adar sadayon mari kita Now
Badia, di Amang Asia, Rumah Horbo, Inang Guru Manado, Sungsumani, di Tanah Bungu, di keluarga Najotang, Roh Marlas Niro yang pada Jogja Amang Inang, Nasronani Mamereng, Hibur di Hita, Namar Bungu, Nasronani, di Biga Bulan Saltu, Rabdo Hita di Amang, Tinalaho, Peletakan Batu Ujahan, ibadah seni keluarga Amang Asia, jalan dibagi Tuhan saluhutna, masa amat Tuhan isi, jalan seorang yang pemuda Hita Amang Inang, untuk dihani berjumpa bahwa si Frans si Erna, harus melihat Frans bahwa di dalam si Erna. Sebenarnya kan lo baju kalau dia melihat si Kezia di luarnya gini nah, mikir mau dibagasan di pasok si Kezia di luar ada usia atau rasa. Semua ini madita Amang Inang, horas madita salut. Tahukah menghatani Tuhan? Di acara memasuki Bagas, ada di Batang Nagari renungan di Hita. Imana atar surat siang pasal 20 ayat 1 ayat 6 ujaha madihita sawarma hidop hatani Tuhan Jahobado si parmahanau dan tagamon uranganau di patawat doau tujapalan akan alomak dito buto doau dilabung aib asonangan di masa pemberohaku itu udah di dalam hati orang alani kuwarnai ay nampe mardalan au di rumah lingkungan niamatean dan kuhabiari permaraan ay ho doma-domaniau tukotmu dohot batahim mengapuliau odo manutup meja di jorokku marlokpon akka musuku diniai ho do uluku suksuk do pangilumaku tomon tahe dengan bahasa do nasi ni roha mangiut-iut au saleling au mangodu jalan muda kau maswaku mabagas ni Jehovah saleling lelingna ido yang go sah di tasalukna nabi narmawan di Tuhan Yesus Kristus taparah tuntro Amang Inang ia Jehovah dosi parmahan di Hita ay ibana dosi parmahan dalika bahkan mula sesara maka tidak konon Amang Inang terlumi di tengah-tengah di keluarga dokonon nasida ma Jehovah si parmahan nasida siya nama bukan akan do acara peletakan batu satu obason memasuki Bagas dari kodohonon masih ngaporsiaw Amang Inang somon para pesalmen hidup ibana parjolo Jehovah do si parmahanau ay ibana do naman o buaw tarlumubi di keluarga nama ngalehon pasu-pasu tunasi dari siya Tuhan alani madihita Amang Inang di acara memasuki Bagas omas adalah sengiroha doang di tengah-tengah urutan tidak semua orang bisa membangun rumah alani situasi ekonomi alani situasi tanggungan doraka situasi di parasaitona tongol dia rupinya aka ruas nuria masuki Bagas Amang Inang bukan lagi istilah yang baru mungkin ramoro tak persejari sepadan narubi nunga hatani di batai tan lumobi tu Raja David asa di pajot jong Bagas nina ati pedang boy sipul ulau di si Raja David gabi si Salomo do manguluta ali sada perintah sada pajowo do Amang Inang di Hita salhutna siang pada narubi moro tak persejari nunga di dok di bata asa tau dia muma ati penakaling tadok dan sudi harap bui
Alena subui seangkian malam di pasu-pasu Tuhan. Dili umat iki. Doragam yak ka pasu-pasu asubui na si depan joko. Aleni ita maras miwa nong dapo ka pasu-pasu siya di bata talok manian. So dia do memakai bagason dari bagas pamujian pertanian. Rumah ini sebagai rumah doa di tengah-tengah keluarga. Anak-anak ini doa Raja David doa Tuhan Yesus do napa tonau ai Tuhan Yesus do si parmahan ai ibana do nama leon pasu-pasu. Gabi dipuji ibana mah marhite-hite ngoluna kalau mau di keluarga di among kezia do dinam memakai bagason di nalaw pasangapon Tuhan Yesus di tengah-tengah ini bersahibio. Ya maami yang menginang maka basi kutasane di Pulau Ras sada luas 6 orang ada 3 pertaniangan di hari Rabu do molor-molor salah di 3 pertaniangan ngaro luas di Tongawan dan dibuka bagasna ada 3 garasi mati baik atik memang ada memang lumayan bangga do garasina pukul-pukul tolu 4 mobil masuk dunia. Ada ujungnya mulai siapa pertanyaan ulang doa harap ruas doa bangunan yang mulia be maka tahi na asin tahi otomasia. Mungkin ada cerita di Yamamina. Sada panadayon tu di mata kalau memang nasihat di mata kemudian maita memakai tu harap naro asal taruli nasihat asal malas miruah harap naro tu bagasna. Kira mau tawai do tukar nasi kurang pas berarti apalagi rosir muria man siti dadah orang luas itu disakon dengan kelembagaan masa luas be halaman asik be ikut disakon orang masuk maka dibayar do besi pangano do si ino di sini ayah orang nasi day si buat las miroa do pasu-pasu do imari dihatan di Tuhan. Ala hilo dita amang ina mulo di mata na kani do Raja David para pasal medison nagabisi parmahan ay di mata do namang leon dipakai nasi da mata he mulo nasi day hobar tu na nileho di mata terlobi di keluarga bagaimana memanajer dan memakai rumah ini sebagai tempat rumah untuk menyambut orang tempat rumah untuk berdoa asal terpasu-pasu saluna hamu keluarga dengan anak mulai rumah bagian dalamnya sekarang. Oke, mulai contoh house fisik na taida di apalati kiyong boyno siga jala sugot boyno tapauli usi tapadingkan. Home parsaripio bagaimana hubungan suami anak dan istri. Na ikut jujur, na ikut turus dui amangina dipature-ture dipadingkan. Ada manusia bahasa Inggris kemudian hubungan di keluarga, hubungan di natoras marupun akaian aku. Nawidahani salele ngomar sawar kami rapor keluarga, amang kizedon inang, tumat jadikan donasi dawidahani, jalasada do las newaku mamereng. Akaian aku bisa, mah natoras niya napatang, dinawaku. Perjuangan orang tua itu harus kepada anak. Desa dah halungan di Yamangina tadok tu Tuhan di mata. Ada semua dia mencari hubungan marupun naturas dohon akaian akon imahom hubungan naturas marupun ian akon dohon marupun di mata imana di bangido dia palati kiam Yamangina hubungan yang harus terus berjalan di tengah-tengah di keluarga. Jala dono nami wa Tuhamu malas miwa mahamu amak kizya doho ina dihai baso doho disada pasu-pasu marite bagas naulion gabi bagas inganan pangalapan Tuhan doho guguma hipas mahamu aman doho ina jala aka iana ko petar lungu di si Frans doho si Ernalisa tayo buhok nakani pasang mana toras dada holang fisik dipanggil di mata alehom rumah tangga dono nami do tuho Frans Erna pasangan naturas muawuluhi
Aido dipanggil Tuhan. Marite-hite hata di debata di apalagi. Walau halak na pasangapon na toras na tentu idok iba nama di bagasan ulu nasida songon ayat sada si parmahan do Jehovah ai di batong doa tu aka capala na loan do aka na asing. Tu sima hata ni Tuhan muda dua diala amang don inang tomon tahati dakon na burji do Tuhan di toma-toma ni ngoluta. Nanti kita selalu na amang inang di acara maralas mewa di apalagi kio. Tatanda masude aka halongan do pasu-pasu na tajalo. Tadok ma ai Kristus do nama gurupi Kristus do na patongo tonau alani i upasaka maibana di ngoluku salele nilelengna. Amin martanya kita. Tahu di mana acara ta nomor sia. Mari dibacakan nomor Rasul nomor 7 ayat 1. Dan tagamon sugudang halusyaw nang parukiron daw Paulion bagason. Alay di pasikoko do narikot di nasida. Gabi di pos jala sisir salhudna. Songon na huberek kami nuay. Pasu-pasum doi Tuhan. Jala hupuji kami magwar mo angali salhudnay. Lima tututuran, puji-pujian doa kamu dateon di rohanami. Olat nion roh di saliling dililingna. Dinang hubungoti kami bagason sadariwa. Upasahat jala hupagugupok kami matuho salhud pangisi di bagason. Muli siya namin may sadro di na magudang. Si Solhot aliyali ng akapangurupi be.
Ro di akar tanah sida. Mian mau dibaga salon marhite-hite turbim. Ramo di mana sida mangingani bagason. Naung tutiki naro. Suruh matur diri dan kami pangisi bagason. Asa tukang kami dan rasewa agak doa matama. Asa tukang diambil homo niloha di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Atau katanya ko mapilihan. Ali di bata ama namin na di banua gitya. Odo haroran di saluhut sileu-leu na dingkat dohon nasa uli bahasa na malihutus. Upasa kami masya na nilambi tu kami pilihan nami tuho sa ijalo may kabihuap na usus di jalo. Pasu-pasu may dalaramuti asa upara siya kami pilihan nun. Pati bulhon harajaw mo di tunga-tunga ni Huriam dohon di Portilio. Buhay marwa nami marhite-hite tuti. Asa lamutan na kami kurang isileu-leu itu kami. Asal pikir kami madok mulia de Tuhan. Mari hide Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rapai tamadok di tangiang kalia manami. Kalia manami dan ibadah ginjal. Saya ibadah makwamu. Saya roh maharajamu. Saya sahabat mengambil roham ibadah tempat semua dan ibadah ginjal. Lewat matu kami sadar mengubuan siapa hari. Saya sama dosa nami semua panesa nami. Di dosa di tempat nama dosa Tuhan. Una kami tujuh itu pangmaksudna. Walau kami sian pangako. Ayo na pangarajaw. Doon ako buong. Roh yang sangapot sa liring na. Asin irwani Tuhan Yesus Kristus. Doon olong irwani di bata awa doon pasoran itu di perbadia. Nama dongani hamu salutna. Amin.